បាទលោកជំរាបសួរបងប្អូនទស្សនិកជនទាំងអស់ជាទីគោរពស្រឡាញ់របស់អានខ្ញុំបាទមានសេចក្ដីសំណោះរីករាយមែនទែនដែលបានបង្ហាញជូនដល់បងប្អូនតាក់ទងជាមួយនឹងអ្វីដែលខ្ញុំបាទមាននៅពេលនេះខ្ញុំបាទឈ្មោះ Fondanet គឺជាអគ្គនាយកនៃក្រុមហ៊ុន5 Price Siblings Construction and Property ដែលយើងបានឆ្លងកាត់នៅបទពិសោធន៍អស់រយៈពេលជាច្រើនឆ្នាំ ហើយបច្ចុប្បន្ននេះក្រុមហ៊ុនរបស់យើងខ្ញុំគឺបានសាងសង់នៅអគារខុនដូផ្ទាល់ខ្លួនចំនួន2កម្រោងដែលកម្រោងទី1មានឈ្មោះថា The Diamond Home 1 ដែលមានកម្ពស់ទាំងអស់ 13 ជាន់នៅចន្លោះពីផ្សារទួលទំពូងជាមួយនឹងផ្សារបឹងតាបៃផ្លាហ្សាគឺអាស្រ័យតាមផ្ទះលេខ 10A ផ្លូវលេខ 446 សង្កាត់ទួលទំពូង1ខណ្ឌចំការមុនរាជធានីភ្នំពេញ ហើយចំពោះខុនដូ The Diamond Home របស់យើងខ្ញុំគឺបានសាងសង់រួចរាល់ជាស្ថាពរ 100% ហើយអតិថិជនគឺបានអញ្ជើញចូលនៅចាប់សពគ្រប់ហើយអ្វីដែលជាមុខលក្ខណៈសម្រាប់ក្រុមហ៊ុន 5 Price Siblings គឺអាគារខុនដូរបស់យើងគឺយើងធ្វើកិច្ចសន្យាជាមួយអតិថិជននឹងបញ្ចប់ការសាងសង់នៅពាក់កណ្ដាលឆ្នាំ 2017 ប៉ុន្តែដោយឡែកគឺយើងបានបញ្ចប់ការសាងសង់តាំងពីខែ 12 ឆ្នាំ 2016 អញ្ចឹងរយៈពេល 6-7 ខែមុនការកំណត់ដែលធ្វើឲ្យអតិថិជនទាំងអស់គាត់មាននៅ គេហៅទឹកចិត្តសប្បាយរីករាយហើយនឹងគ្រប់គ្រងនៅផលិតផលក៏ដូចជាខុនដូគម្រោងខុនដូរបស់ក្រុមហ៊ុនយើងហើយគាត់មានជាសំណូមពរឲ្យក្រុមហ៊ុនយើងធ្វើបន្តការអភិវឌ្ឍទៅលើគម្រោងទី 2 ដែលជំរុញឲ្យយើងនឹងបានសាងសង់អភិវឌ្ឍលើគម្រោងទី 2កើតឡើងគឺនៅម្ដុំខាងមុខវិទ្យាល័យបឹងត្របែកគម្រោងទី 2 ដែលមានឈ្មោះថា The Diamond Home 2 គឺមានកម្ពស់ដល់ទៅ31ជាន់បាទស្ថិតនៅកណ្ដាលទីក្រុងភ្នំពេញតែម្ដងនៅក្នុងនោះយើងបែងចែកជា 4 ផ្នែកផ្នែកទី1គឺចំណតគឺយើងមាននៅជាន់ផ្ទាល់ដីជាន់ទី1 ជាន់ទី2 និងជាន់ទី3 បាទមាន 4 spaces ផ្នែកទាំង 4 គឺសម្រាប់ចំណតដែលឡែកនៅជាន់ទី 4 គឺយើងមាននៅ mat cafe steam sauna playground meeting hall ហើយនិង swimming pool សម្រាប់បម្រើសេវាកម្មនៅក្នុងនោះយើងបន្ទប់ condo របស់យើងគឺយើងលក់ចាប់ពីជាន់ទី 5 រហូតដល់ជាន់ទី 30 ដែលក្នុងមួយជាន់គឺមាន 10 unit ហើយសរុបទៅមានទាំងអស់ 250 unit នៅជាន់ទី 31 គឺជា sky bar សម្រាប់កំសាន្តនៅខាងលើបាទអញ្ចឹងចំពោះ condo គម្រោងរបស់យើងគឺទី 2 នោះគឺយើងចាប់ផ្ដើមដំណើរការសាងសង់នៅខែមករាឆ្នាំ 2017 ហើយគ្រោងនឹងបញ្ចប់នៅចុងឆ្នាំ 2019 បាទរយៈពេល 3 ឆ្នាំ ហើយផ្នែកសំណងក៏ពិតយើងសង់តែ2 ឆ្នាំកន្លះហើយមុននឹងផងប៉ុន្តែយើង delay សម្រាប់ការពិហានិភ័យផ្សេងៗហើយឲ្យអតិថិជនគាត់សប្បាយចិត្តនៅពេលដែលគាត់បានជើងចូលនៅមុនហើយបច្ចុប្បន្ននេះគឺក្រុមហ៊ុនរបស់យើងគឺកំពុងតែដំណើរការខួងគ្រឹះហើយនឹង សាងសង់ startup នៅ foundation សម្រាប់ condo គម្រោងថ្មីនេះបាទហើយក៏ដូចគ្នានោះដែរគឺយើងបានបើកលក់បណ្ដាឥឡូវនេះគឺអតិថិជនគាត់អញ្ជើញ ជាវនៅ condo គម្រោងរបស់យើងគឺបានជាង 20 unit ដែលយើងចាប់ដើមបើកលក់តាំងពីខែ 12 រហូតដល់ខែ 2 នេះបានជាង 20 unit ហើយក៏បន្តមានអ្នកគ្រប់គ្រងជាច្រើនតាក់ទងជាមួយនឹងការអភិវឌ្ឍវិស័យ condo នេះក៏ដូចគ្នានេះដែរខ្ញុំចង់ជម្រាបជូនបងប្អូនទស្សនិកជនទាំងអស់ហើយបានជម្រាបថា condo The Diamond Home យើងគឺយើងមាននៅលក្ខណៈពិសេសមួយដោយយើងផ្អែកទៅលើមូលដ្ឋានគេហៅថាជាតិនិយម គឺយើងទាំងបច្ចេកទេសសំណង់ទាំងកម្មករសាងសង់ទាំងបុគ្គលិកទាំងការរៀបចំទាំងអស់ design ផ្សេងៗហ្នឹងគឺសុទ្ធតែជាវិស្វករជំនាញដែលគាត់បានមកសិក្សានៅបរទេសហើយនឹងបានអនុវត្តនៅការវិស័យសំណង់ហ្នឹងអស់រយៈពេលជាច្រើនឆ្នាំហើយយើងបានប្រមាណប្រមូលនៅអ្នកដែលមានស្នាដៃទាំងអស់នោះដើម្បីសាងសង់នៅអគារ condo ដំបូងខ្ពស់ជាងគេទី1នៅក្នុងព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជានៅក្នុងទីក្រុងភ្នំពេញរបស់យើងហ្នឹង គឺកំពុះដល់ដល់36ជាន់ដែលជាស្នាដៃរបស់ខ្មែរពិតៗបាទគឺអ្នកអភិវឌ្ឍគឺជនជាតិខ្មែរហើយអ្នកសាងសង់បុគ្គលិកក៏ជាជនជាតិខ្មែរហើយគឺយើងផ្ដោតសំខាន់ទៅលើគោលដៅគឺអ្នករស់នៅហ្នឹងភាគច្រើនគឺយើងផ្ដោតទៅលើជនជាតិខ្មែរបាទព្រោះថាយើងបានដោយសារតែយើងគឺជាអ្នកជំនាញអ្នកចរន្តធ្វើហើយគឺយើងមាននៅទីផ្សារយុទ្ធសាស្ត្រ marketing sale ហើយនឹងយើងមាននៅក្រុមហ៊ុនសំណង់តខ្លួនអញ្ចឹងទៅនាំឲ្យតម្លៃក្នុងការសាងសង់នឹងអ្វីទាំងអស់គឺយើងកាត់ cost នេះគឺទាបមែនតើ អញ្ចឹងនាំឲ្យយើងអាចធ្វើការសម្រួលទៅដល់អតិថិជនដែលជាជនជាតិខ្មែរក្នុងកម្រិតមធ្យមក្រោមមធ្យមក៏អស់លោកក៏អាចជឿជឿ
nơi condo cùng rộng bởi dưỡng phong đại. Hai nợ khổng nâng cư chấm bùa đầm lái vì xong rộng mềm tên xe mẹp chưa chôn nông sọc. Bà chưa nông sọc. Hai nợ khổng nông phong đại cư dưỡng ban nơi dưỡng miên nơi cua ca bọt bàn chấm bùa tệ chốn. Có ai cũng chơi nhờ tinh khổng cổng đất nam mối để dưỡng thua mách ai sắc xa mới thức ai ta lật tập hiệp có ai trai bùa ta tam hiệp chạy xa đại mất chẳng cư dưỡng bọt bàn tam quát thứ mấy quát ai lấy lốc tình bàn chấm bùa condo cùng rộng lên. Hai ở nhóm của bệnh trạng phong đại tha ở mùa hạt đại cầm hôn Five Price Sibling Construction and Property đại miên ở đúng nhóm chi ở kẹt ở dụng hai ở châu ruộng đào ở bóng ôn nhóm bằng cá chùm nguồn buôn nhạc xanh tiệt nè, đồng nàng ở cầm hôn Five Price Sibling cư dân xạ ca khí bằng cá chỉ cầm hôn nâng hai dân miên nơi chùm niên ai kẻ tiệt đạch thật lại xanh xanh ít khí nông ca ở ruộng bình chó tới chỉ cầm hôn mùi này. Hai chỉ chốt chơi mình tên đại dương ba ạp vọt nơi khăn đô chung vườn phi cầm rộng đi. Chúng tôi muốn là hẹt đại nông ở dương chạm cho vì sai ở tròn trọt. Cứ chia vì sai mũi đại dương đào sầm khẳng từ lơ xe tạch cạch. Nâng ca đi chẩm rán là bọc thể chuyện dương. Dương khơi tha chạp vì năm phi bọn đọc vì bọn đọc mũi bọn đọc phi là hốt đo phi bọn đọc rộng phi đi. Xe tạch cạch là bọc thể cầm chia dương GDP. Cứ càng làng đọc tập phẩm phá chạy chỉ đường đó chứ nằm. Mình chẳng cứ chia sạc đăng được phô xe thật cạnh mùi đã chủng rung ở vị sai ạ cho ngã trọc cứ chia vị sai snow. Hai vị sai này cứ bác ở cách ai ở bóng ôn và chia phô rõ tạc ở lúc bàn thực thua ca sạc xa xoay rốt hai nâng xoay rốt nữa ở cách chẳng lệnh tẹp tôn mở cho ngã trọc. Nhóm có đời xa tại cả ta mua chủng rung tiêu tiêu hoa thay đôi chìa cả ta ti tảng. Bọn ôn đang sắp hết hai phần tế cảm chưa được bỏ dưỡng cư chia phần tế mũi đại thật nó không phải ở dưới này đưa cả hai thằng đủ chấn đại thật nó trần lọc phần tế chùm nguồn bấy mình phần tế Việt Nam phần tế lá nâng Campuchia bấy nâng hai nhóm bọc thai nâng phần tế thai mũi thiệt bạc phần tế Campuchia cư thật nó không trần lọc phần tế tạng bấy nâng cả nà kênh dưới phi ở diễn cư dưới phi ở dưới này cả nà dưới phi ở dưới này cư quặn dưới phi đủ chấn bạn đủ chân hai cana dễ bị đủ chân cứ quan để dễ làm pi bật tê cam bị chia đời xa ta bật tê cam bị chia thật nực nông chuẩn lọt lấy bật tê thành bấy đại đồng ná cam lấy sầm mao hoàn cam mà giết cả láng chân ngon bao chuẩn vạn bật tê cam hai lần xét cách cả o nừng chlon cắt nơi prea hai đê trên trại cam bị chia là bao dưỡng ngon bao tầm đời ca akia sẵn nở đôi chia không đấu đôi chia ập hạt mẫn cứ niên ca càng lành. Bọn ôn ác chế thang này ở đây cứ quạt trời ca nơi sẵn nơi nâng đồng đời ca tại ổn nâng. Mình chẳng ở cái bê xe thật cách đã bị vọt tập bê kháng mốc ạ. Mình chẳng cứ chê chẩm lợi muối để nôm áo ích nhóm. Cả đôi chì vì xe ở trọng trọng này càng một chiếc nên ca cúc quyền chua kháng mình tên. Hai dưỡng có đôi khuyên đi phong đáy. Chúng cuộc vì xe khăn đồ mê niếm cứ dưỡng ọt nào tẻ lư bọn ôn thương sóc ấy. Đời xa ta bọn ôn thương sóc quạt cầm phung tại thua ca lạc đôi nô tô đầu. Cô bình chạy phong đại tha khăn đó cứ chi ở quay mũi để tiếp đảm biến được nông ra thế trận trạng Campuchia là bỏ dưỡng tiếp đảm bàn phi bệnh nam đi tì bàn phi muốn mắc đại nên khăn đầu tì bằng tay nơi ở chạy nơi ở thuyết bỏ rốc chạy khúc ong lế ốc xà lý bà ráng cam đá thái đại vì sai khăn đó hay nâng ở phát thấm cứ ở ban dưới chùm ra tăng phi môn dưỡng chắc ở có bằng tay phải chia bỏ rốc Campuchia là bỏ dưỡng cô mình toàn thuê ca sắc xa xoay vô si chùm rơi từ lưu vì sai khăn đó quát khoản đã đăng tha à kia để khắc phục chắc vì bay buôn thèm cho lăng tới cửa nâng không đâu được bỏ và quát mình tôi sẽ khoan trở lắm hay quát ở bờ sân chỉ men cam sọc sai được có xu ở tinh không đâu quát được lăng tha không đâu mới tới đôi chia tầm đoàn đài phần ta ở tinh ở tỉnh này được quát ăn chung và chắc là trong lớn nhất trong thưa ca bỏ sai bằng tết tẹt tôn chỉ mua đường buôn là hẹt và buôn hẹt chắc là biết chia trong lớn mỗi đài ở nông thôn núi đá đời xa ca chạm vô nơi bị say ở nơi ở khăn đầu nít cứ nông xong cua bình chạy tẹt tông chỉ mua được hai kho mà chúng thiết đôi chia các lắp đôi tiền lần mấy cứ nông chỉ nghiệp chuôn bao ôn tẹt tông chỉ mua được tì tàng sạc đào một cua tì tàng không đồng bọn vậy lớn nít nông chỉ nghiệp chuôn bao ôn tẹt tông chỉ mua được các lắp đôi tiền lần đấy chạy đá chỉ liên loạt năm cứ miền phải chia phố loạt nơi nông ở bên trên chạy cam chia được bao dưỡng lục thua các lắp đôi tiền lần đấy vì mình đã khai mà đôi nơi không tìm cầm. Chẳng ở đầm lời ca, tiết nặng nữ, cư chia trong nơi trong bò mùi. Đại quát, tờ ca chăm bách thời tầm miền sẽ nằm cùng quát và sân bà quát lên lò bàn. Hai ở trong nơi tí pí, cư tẹp tôn chỉ mùi nâng bà chia bòn ôn mà trong nốt đại quát tươi tại đêm ca hay thêm mấy tháng máu. Chẳng quát thời ca bài tiết bài. Chẳng quát chia đầm lời ca chăm bách mùi đại quát cua tại vì cha nát lời không đâu đài.
hay khi nhóm bật tích tích xong mình chuẩn bị chun bong con tha cho bà sinh chỉ ca hai thay máu mấy cửa quạt mình tinh hạ cho là tạo ép sen khả bị không đâu nâng lực lang nó về mình tài tiền hai bong con mới chuẩn muốn tiết sơ san là sơ thằng lái để quạt chơi mở sắc san đây thì đang không bình chân quạt thời ca đẹp nặng này hay ta mình đạt hết bà sinh thì quạt mình lên tập hiếp quạt cho ngồi côn muối đưa cái bong con bà quạt nữa cứ miên đây cả lại luôn là xong đúng và cọp được hai sọc tập hiếp hai miên sọc tập hiếp chúng con đó nâng cấp hạt mẫn cứ chưa đồng lời cả là phụ quan chẳng bàn hai ở tẹt to môi chúng bạn như thế trong bàn son thô cao tuyệt thiệt từ lơ con đầu chỉ môi đang cho tập sen tiết mà chúng luôn chúng pua đôi khi ông chuẩn bị chun bẩn chẹt bị khang đam chẳng tha bong ôn chỉ tra hình chung chết mai nhưng quạt đồng là tha con đầu mới tôi tổng đồ phần tay ao tên gọi tên nhỉ rồi xa tại quạt toàn rồi chứ bạn tha con đầu chỉ vậy bẩn chẳng quạt thằng cất ha mới tôi tổng đồ ta xong cùng đá phần tay ao tên gọi tên nhỉ ta bảo sân chế bong con môi trường nuốt quạt men tuột sạn nặng tuột sạn nặng men tuột sạn tam tam kia đưa có chia tùng đó chia tùng đó mỗi cứ quạt tinh chặt tẹt về chỉ chân khẩn đầu tẹt về chân ca trong ba son thua ca bọ sải tẹt tông chỉ môi nâng ca biệt thiệp bong con ai thua ca sắc xa tha bong con cua tinh tẹt về đưa có cua tinh khẩn đầu bảo sân chế nơi cả đá thì cấm bong con cứ tha chấm bút đầy đầy lâu một lắm ôi ti hoa nơi tua tùng buông nè chỉ khăn đầu của nông thì mỗi bậc nhóm tôi tập phong đấy cứ plong mà plong cứ tung mà liên từ lá chiếm buổi lâu á chẳng số thai dương mình là tập kiếp tinh đây mà liên từ lá sẽ nở ớt nó đây là tê rồi hay bà sân thì vì lá ai mà liên bay sáng tầm mà liên thả lại lúc còn lười mình làm việc chẳng làm lời cát cứ khai mình tên hay bà tét là với tôi khăn non được cả mai thì tăng khăn đầu cùng luôn từ đại mình hôm quan đấy tét là với mùi là với cứ sam sập ram mới từ sang sập mới được lại chẳng số thai lại để đi cai hay mấy tháng mau mình là tập kiếp ai tinh bằng ớt chắc là nó cứ chỉ bảnh hà còn con tái con ai nằm đọ con ai nằm lây lọc nông là tập hiệp muối cứ trầm tài năm và muối mớn đồ lá con ai miên nơi ở kia nặng nơi muối chia bằng tục con đầu mà xâm rạp quạt đồ nữ và con được hai sọc hiệp chỉ ở vậy mới được quạt cua phải chàng nào mấy thác con lại tự tin miên đôi sai sạm mơn là hai sạm mơn là mà liên tự tin là cho quạt bôi bán thì con tái chưa bạn thăm con ai chưa được chúng được con đấu đồng bây chỉ ca nặng nơi sắp đặt luôn quạt. Hai khăn đố bong on thực cơ tha khăn đố cứ miên nơi tiền sửa vào xong là sóc ở nhà máy sửa vào xem xem tiệt đôi chị a hai tấc mát cà phê xin sona sky bar chẳng cứ miên đồng loại ca mà chọc thay mà đòn đầm bay bong on nghi xuống luôn nơi bà cọp để tha sọc thiệt sọc sửa vào tập thiệt hay cô mình chạm phong thai tha bong on ai thôi ca phải chào là tha tới ngay thẳng mục một lúc dướng đưa cậu phải chia pora tập quạt hoặc cho chất cái hai thà quạt nâng miên nơi ca nghe thôi chỉ tràn cả nam miên ca nghe tràn tới quạt rô pê sẵn áp tê rô pê thay toàn tê khá miên này mình chăm bạch miên lại chăm tê mình chẳng cứ quạt nâng từ thôi ca nghe thẳng cái quạt nọc tê cứ sẵn rạp tê kênh sẵn rạp ở quạt xuống luôn đồng bây ở miên ở rộng đó không ca và cọp ca nghe mình chăm dị vật nâng rô chậm nốt bán tràn chẳng xua thà bà sân chỉ quạt miên pi nẹ mà nẹ thở chăm tê mà nẹ thở đa rô xì chúng ta nằm ở phát qua trồng đó và quạt nơi miền cầm rập chúng ta thay thẳng mốc ở các nhóm ảnh lực ở tiêu hoa đôi chìa và tiêu chập bóng bóng ôn ai khơi như thay ở tiêu chập bóng cứ và chìa bó rạp kết cứ rô xí thua ca thẳng thay thẳng dục nên tên là nơi trăm tê mò tê cứ mò tại kê này chúng ta thay cam và chìa nâng bị quạt tà rô trong lệnh này hai đồng rời ca thôi nơi khăn đó cứ chìa ở vầy mối đại quạt cua tại vì trang ná tư thay thẳng mốc ngâm trường chẳng và ngâm trường chẳng hay tôi nặng không ca khác đâu bong ấm bánh mình không chuẩn bị chun bong on tẹt tông chuẩn bị ca tiếp thiệp đầu việc là cho trọn nó không thì lòng không bính chỉ xét cứ ti tăng tại mùi bong on là tiếp thiệp khăn đâu chỉ mùi đường đầy lâu các bài lắm mùi phải làm mới mùi mình liền và bong on là tiếp thiệp khăn đâu đôi khi chỉ mùi đường ở vì lá rọt liền là hai chỉ mùi tẹt rồi về sam sắp tới sai sắm hơn là chắc là nó cứ chỉ ca tiếp thiệp ti tăng tại mùi thì hai bong on ai thôi ca tiếp thiệp chỉ mùi đường khăn đâu bà xin chỉ bong on nơi để cha bà đóng thẳng trong trong ban tay về trước bong on ai thôi cao tiếp tiếp chỉ mỗi lần tay về đại miên tầm lái ba năm bằng mùi mờ xua tha bà xin chỉ bong on chơi tinh không tay về là miên tầm lái ba năm bằng mùi mờ nước nông ti cái đó ta bong on lại tinh bàn đấy bong on ai chơi lái sầm luôn bọc trong bàn chắc là không ai cặp chậm lái chung bong on tha ban vận tải hoặc cục nạp tay về là bong on tính cứ ba chữ khó nạp bẩm chân tới cứ play đường hán cho làm được cho làm một buổi mới không nên cả đã cái đó á mình chắc tầm đây là bong ổn tinh cái là về để men xong đá men play xong đá thì được sao tất cả sản phẩm đó hai nơi chỉ còn
chẳng xua tha chơi cầm nữa ta bong on sầm máy mới tha ta ở ta là quen đã bong on chơi tin là chơi cầm nữa miên thì chạy chầm ngay bằng mát thì cầm và ở đây là bong on cua bị chạm này đầm lái trả môi mờ bong on sầm máy nữa chẳng miên là tha bờ tam ca sắc xa sao chưa bóc nhóm cứ đầm lái trả môi mờ nó cứ dạng tịnh nát cùng miên chầm ngay và hai chiếc tung đọc từ đọc ram cả lỗ thì cầm không pin đấy bờ xin thì bong on chầm ngay pe bị lía ai nâng chầm ngay pe bị lía và hai chiếc sam sập nửa tí tơ một màu tơ tam bọc thịt lớn nửa tí trắng đầm bay ở bong ôn anh đã lo thi công thùng bình và chân xua tha cả lại đã bong ôn bầm rái ca nghĩa cứ nơi thi công chân nó pe đã bong ôn chua ở tinh tinh kia tháng để chia pe để ngày pe chân nó bong ôn chậm lại pe bình lý nông ca thua tầm nào máu và hai chậm lại pe bình lý chậm lại ở sang lan sang mặt tấu xe trở ra chó tốc xe ở đóm chuôn ca tới ở đóm mặt ló mà đó lại thua cá ông này ở đóm thua cá ông này ở đóm thua cá rồi chậm nó bán rồi còn chuột một mê tức ấp sáu bài chất ấp sáu bài chất càng nhiệt bàn ó tới tép với anh mình lôi chụp tép ông mình lôi chụp tép và phun quạt nâng mệt hà quạt chắp đầu rồi đường chân sẽ thèm khâu cua xác của anh đừng bạc quạt này tép tôm chỉ mùi nâng trồng ngay hay nâng tì tàng không càng chưa được hay mùi tiết bờ sân chỉ bong on mùi tiết hoa bong on tinh tép với nơi chơi cống không ca không đồng lại ca chuột chắc bong on xua tha bờ sân chỉ tinh và mùi mến hay nơi chơi cống chắc này dạ tên mà mong bạn đó thì không ta bong con chua ban bằng án bong con đã trả lời sử dụng bán không ai thua ca sau này thang bàn thái tết ở bên là bong con chua ở nơi chi cái đóng cứ ai đừng chua ban đồng lại pi một gói há tới pi đôi đợt là từ tam tinh tàng bạn hay chạy sai xong mà chia sai không tết ở bên mà chủng muốn đặt lại dù hai tay chua đặt rồi xa thở bên nơi trường này hàng trong nhẹ để thở ca chủng lại pi một gói há tới pi đôi láng cứ cứ quạt thôi ca nơi không thi công đài chân làm lại ca không không chân non để quạt bằng thông chất chua tè lưu có bình tục sẵn nở tầm lái đôi khi nữa nơi đã còn tôi bay to chiêm cả đào chân ở cầm rắp nơi ca chua cứ men cầm rắp chụp cua với khóc khăn đầu ta bảo khăn đầu với bom on chua khăn đầu bọc nhom nơi tôi tầm buồn đấy cứ bảo sân chỉ bom on chua không mặc khai cứ ai ban pram rồi là không mặc khai chân bom on chậm nái đặt tôn pram ơn là bom on ai chua ban pram rồi là không mặc khai tại tết là về nơi các bạn đi tầm lái đó là sam sập ram mới nó bây là bom on chúa ban chẳng chán một con là lại hai người bạn rồi lại chùa thiệt chẳng bờ sân chỉ không thua cao tiếp tiếp lên lên tha bom on lúc tết là về nuôi làm nên chồng nó một con là lá mà tin khăn đấu còn lại ram mới bom on tin ban bằng bao khăn đầu không buổi khăn đấu bom on chúa ban ram rồi là lá quân tới cứ ban bay quan ram rồi là lá không hại bạn chồng phu nọc cầm nứt tẹt tông ở trong trap cứ bom on thời chơi leverage bấm lái thua mất ở bên trong đầu hai dương cùng kết cùng do nó cùng đất bỏ đáng nó cùng đất bị muốn đầm bay màu bằng khen nơi tôi sẽ nặng bằng ôn đầm bay bằng ôn nên ở cả trong đánh lui thua ca luôn nơi bằng đối dương cứ nên pi bằng thôi cứ dương thua ca thua mất ở luôn nơi mẹ trong đánh cứ trong đánh lui thì muốn trong đánh thì pi cứ trong đánh không ca luôn nơi ở bên tha sọc so hiệp luôn nơi sọc so sùa cho bởi dương luôn nơi ban sùa luôn hai ban đôi tiết mấy cái bằng ôn mình thua ca sạc xa với cha này hai lần xong thua ca chưa được chịu khảo ở đây để trong trường điểm chun bom ổn thì mình men thua ca bằng không bom ổn ở thời tin theo thế đưa được tin không đâu ấy và còn đặt thua ca đo chun nơi trồng đấy đang tẹt con chửi môi nâng ca kịch trong từ tua đang tha ở bị sai nâng bia thằng mấy bị tẹt được đấy cứ bị chả mình chắc là bom ổn chỉ sáng cứ men tụm nổ thôi đo tẹt được đấy bạn ta chạy sáng xong mà bom ổn thua ca sắc sao thì phải giao chỉ chiên cá chỉ chân tùm nô chỉ chân ca sầm đại chất đòi khâm liên ca sắc xa sven vô lời ban cho ban lọt sần chắc là trong lần tầng phi nó cứ chia vậy mỗi đài chia chia trong lần tầm khăn nhưng cứ tha con đấu từ hai thằng mốc tôi bây giờ dương khơi nhẹ khác quá men tôi nặng tha con đấu thì con phun pính cứ cha đây hay ở lụm đáy thôi pính thì con ở xa tà kia sầm nóng tràn bò con ai khơi và thế áp được water lơ phục lố và tiền nát mình nên sầm nóng khô hai đồng lời ca con đấu nước nông và tới mai dương không chưa chạy tha nó cũng đất tuân ca luôn nơi khăn đấu cứ nâng khắc đầu và xin đỏ ra nơi bên này để quát nâng ca xoay vừa ông bí đã chồng nền ông bí phải giàu chỉ chuyên để quát để xa tốt nơi tùm đọc chạy bùa đàn nâng khắc ca sang xoay thì cha nó mà thua ca thiệt thiệt nâng tẹo tôn chỉ mùi nâng khăn đầu bạn nhóm đời xa tập tìm liệt thấy trong ọt thua ca tha thì bài cho anh đấy hay ở trong cua nhóm bảo vệ sao tập bảo nhóm ở thì đã về chỉ trang chỉ nắm chạy tôn mọi chọn là thuộc cứ nhóm bàn ở thưa ca sắc xa xoay vô từ lơ ca từ tiếc tiền tiền phong mà đá tiền tiền vé tiền tiền bị lá
đấy đấy lâu cả đôi chi vì sai apartment sân thái khí hay là condo chị đàn hay không sắm đặt chất cho vì sai condo cứ chi chip snow là bọc nhóm để thuê cả thì hoạt động phi cùng rốn đôi bom on bàn của tôi chi điện thì thang đàn chẳng đầy chia bắt to tới đấy ở trong ba xong mà thuê cả bệnh trẻ chun bom on tầm phi một là hai đại dương bằng cách chỉ cầm hôn five price sibling construction and property cầm hôn five price sibling construction and property cứ tờ bàn bằng cách lại nên không nằm pi pon tập buồn và pi pon tập buồn đào bóng ôn bằng cách chuẩn buồn pram đủ nên không nâng cứ miên ở bóng xây là bọc nhóm bóng xây cho bóng cứ mình một thả phần sập khoán hai bóng mình tọa bọc nhóm bóng pro cứ một thả phần xây dứt hai bóng pro tọa một tiết cứ một phần bánh ngá hai nhóm cứ chia câu tí bốn là không cố sáng chụp phần đàn nát hai nâng ôn pro nhóm nhạc tiết cứ chụp phần sập nọc dương tạng buôn nhạc dương tạng pram nhạc cứ ban đời xa tại dương miên nơi ở bạch đầu ruộng khné đòi cái đây sờ lánh hai đòi xàm kí thiệp hai nâng ca đăng quân chung phu ở tại miền quân bỏ dương cư miên ở mạng ba là bậc nhóm ở bộ bậc nhóm cư lục phân giống hai mươi đại tâm bù bách lục ban ở khung krong khai là xa và co đời tuất bất đến thoát hai ọc đông nam nam ở con tập ở che sờ lánh nâng xàm kí khné chân ban chỉ ở dương cai bị ban sắc xa xoay vua từ lưu bị say say khné ở dạng p thì trang nắng và tóm mà cứ dương ban phải mâu ơn nơi chúng này đang đặt ở đầm bay đông khné bằng cá chỉ cầm hồn mũi và để cầm hồn mũi để không cầm hồn bao dương đấy cứ đời xa ta men ai cái thế xem xem thế hơi dương căng chúng liên xem xem thế hai chúng liên mũi mũi cứ đôi chỉ phải kẹn lần đấy cứ bòn xây cũng cứ quạt che chúng liên phải kẹn đấy lần này đo tập báo hay lần này ở từng đấy kia đời tròn năm chân quạt càng phải kẹn đấy chúng mũi đừng ôn nắm chuột sầm nọc hai bong bọc chúng cứ quạt lên đo tập báo hai bong bọc chúng mới tiếp cứ quạt lên chúng liên càng sầm nọc xịt vừa chân quạt lên bọc bị sao chỉ tròn năm bộ của chúng cứ chúng liên này tiếp ra hai dương sờ lạnh nâng pin chất từ lưu bị sai cho đặt trọp đôi để không mình chạy chun bong ôn càng đàm chứ chắc là non bởi dương ban ruộng cùng láng khê thì thông muối hai ạ thì vọt nơi khăn đấu chung quân ti cầm rồng nữa hai là hồ đo khăn đấu cầm rồng ti pí cứ cầm phục đo tại sao sầm mùi chuẩn để không chưa chạy thang viết cứ chưa cầm rồng khăn đấu để các cuộc chiến kia bùng phật nơi phe hai trận chạy Campuchia lưu còn nơi thì còn không biết đại sang đời chung chiến này đời chung chiến này của khăn đấu phe trắng cứ sợ tại bỏ tiền rồi và thấy cái bộ dương cứ miên sợ thẹn giống hai lần liền là cô đại luôn chỉ mỗi thế hai không giả pe tới mục tiết không giả pe pram chín năm nhưng cái thà đọc năm tới mục tiết còn hơn là bỏ dương cứ đừng thôi cả thì bỏ condo minimum và mình tích chưa đọc một đồng này không buổi năm dương ai nhưng bằng ca từ mỗi cùng đồng tới phi cùng đồng đời xa thì dương miên là credit bạn mình credit hai dương miên là quân lập hiệp lõ chạm khẩu với sai chứ bạn lúa hai nâng tiền tiếp xác tiền ca quam trố ông pi bật đa ở tệ thì chốn hai nâng mất thẻ tặng ọc đi cứ nọp chủng đôi nhỏ cồng hôn là bỏ dưỡng cứ ban sang xong hai nâng miên nơi cô đầy đồng bay ạp thì vọt từ lưu bị sai đi chỉ tràn từ mục tiết cho từ lưu cô cá người dụ bái sẽ tự cách hai nâng sáng mà hà cam sẽ tự cách tiền không có tiết nâng cao bật tiền cả đôi chi tiệm tôn chủ mừng cam lạc đô nọt cầm đực nông ca đôi nơi là bọc chìa vào đoạn dưỡng chấp bốc từ đó ca áp hiệp quát tại bài bác sĩ vì này chẳng khăn đâu khi chưa chậm đợt môi đề mình sẽ đăng tôi mình tên để dưỡng chạp vô mình tay bằng nó cứ dưỡng cổng nâng áp hiệp quát nơi bộ đấy chúng mình đi cái lãnh nơi tham khai khai sân trái nâng cổng bài xe lúc hay dưỡng ba cho bọn nâng cổng trong cổng cổng đã thua ca áp hiệp quát quốc đầy lâu nơi khai cổng bọt chất đỏ hải tá nơi cổ nơi play lệch xam sạc bánh cùng cầm bông trái, sọc cầm bông trái, khai cầm bọt bạn dương phu cùng tâm bán pram ngay thì lúc bán pram ngay toàn sai toàn phương cao sọc sai tạo Facebook tạo mấy khóc là lỡ lúc bán chưa 20 thay rồi thì chỉ một tình hạng thiện mùi là bỏ cầm dương lái không lúc đấy cứ đời xa tại ca control rồi viên mật thẹn rùm cầm bọc nhóm hai chùm mùi đường lục phu là bọc nhóm cứ lúc Nga lại lớn để qua tư chiến nhẹ chùm liên cầm phu lại chọn thuật là không thể ra đây trên trại cầm chưa được bao nhiêu đã thôi ca mai nón hay đào từ hàng cá hay việc trồng cùng rốn con ca hạ thì vọt đưa về sài đi cái đối nên đi phong đáy nhóm chỉ mua đường lộ nhé cứ dương ban từ xa thì dương biên nó bọc thì sao nông chủng liên từ lưu về sài đi
ហើយស្វែងយល់ថាវិស័យអចលទ្រព្យគឺជាវិស័យស្នូលមួយដែលអាចឲ្យប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរយើងទាំងអស់ប្រែក្លាយខ្លួនឯងឲ្យទៅជាអ្នកមានបានបាទបើសិនជាបងប្អូនធ្វើការប្រាក់ខែ 6,000 មកគាត់ទីពាន់ដុល្លារកាត់ចំណាយហើយតើបងប្អូនប្រមាណឆ្នាំមានឡើងជីប្រមាណឆ្នាំអាចទិញផ្ទះទិញដីបានអញ្ចឹងវាជារឿងមួយដ៏លំបាកប៉ុន្តែបើសិនជាបងប្អូនចេះបច្ចេកទេសចេះជំនាញអចលទ្រព្យ គឺបងប្អូនអាចខ្លាយទៅជាអ្នកមានដល់ងាយក្នុងរយៈពេលខ្លីអញ្ចឹងដល់ដល់ឈរលើគួរចំហនេះហើយដែលឆ្លងកាត់នៅបទពិសោធន៍ជាច្រើនរបស់យើងខ្ញុំក៏ដូចជាលោកអង្ការគឺលោកអង្ការនឹងខ្ញុំបានធ្វើការចែកចាយនៅបទពិសោធន៍អំពីគន្លឹះខ្លាយជាអ្នកជំនាញអចលនៈទ្រព្យកាលពីថ្ងៃទី 5 ខែ 3 ឆ្នាំ 2017កន្លងផុតនេះដែលមានសិក្ខាកម្មចូលរួមរហូតដល់ជាង 300នាក់ គឺយើងទទួលបានជោគជ័យដោយសារតែសិក្ខាកម្មទាំងអស់ជាធម្មតាពេលចូលទៅរយៈពេលមួយថ្ងៃពេញមួយព្រឹកហើយពេលថ្ងៃគឺបាក់អស់ពាក់កណ្ដាលហើយប៉ុន្តែសិក្ខាសាលារបស់យើងគឺនៅពេញ 100% តាំងពីដើមដល់ចប់នៅពេលដែលដល់ថ្ងៃសិក្ខាសាលាមានសិក្ខាកម្មមកសុំចូលរួមចំនួន ជិត 50 នាក់ ប៉ុន្តែដោយសារតែពេញសាលគឺយើងបដិសេធហើយគាត់មានការគាំទ្រជាច្រើនហើយស្ទើរតែ 100% នៃសិក្ខាកម្មទាំងអស់គឺធ្វើការស្នុំសំណូមពរឲ្យបើកនៅវគ្គបន្តទៀត អញ្ចឹងហើយបានជាខ្ញុំនិងលោកអង្ការបានត្រៀមខ្លួនក្នុងការបើកនៅសិក្ខាសាលាវគ្គទី 2 ដែលមានឈ្មោះថាគន្លឹះខ្លាយជាអ្នកជំនាញអចលនៈទ្រព្យភាគ 2 ដែលយើងនឹងសម្រាប់សម្រាំងនឹងមេរៀនល្អៗដើម្បីចែកចាយជូនដល់បងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋទាំងអស់ឲ្យធ្វើការសិក្សាស្វែងយល់លើវិស័យនេះខ្លាយជាអ្នកមានឆាប់បំផុតកុំឲ្យនៅតាមតែងហើយខ្ញុំឃើញថាបើសិនជាបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋទាំងអស់មិនបានសិក្សាស្វែងយល់អំពីជំរឿនហើយមើលរំលងទៅលើ ការយល់ដឹងតកតងមួយអចលនៈទ្រព្យបងប្អូនមួយចំនួននឹងខ្លាយទៅជាជនរងគ្រោះអចលនៈទ្រព្យហេតុអីបានខ្លាយជាជនរងគ្រោះដោយសារតែបងប្អូនអត់បានស្វែងយល់ទេបងប្អូនទៅទិញដីតាមចិត្តខ្លួនឯងទៅទិញផ្ទះតាមចិត្តខ្លួនឯងអត់បានសិក្សាស្វែងយល់សិទ្ធិរបស់ខ្លួនអត់នឹងស៊ីជំរឿអញ្ចឹងផ្ទះមួយចំនួនបងប្អូនសំដោយមិនបាន 20,000 ដុល្លារ 50,000 ដុល្លារ 100,000 ដុល្លារបងប្អូនទៅទិញជួនកាលទៅទិញខុសអត់ចេះមើលច្បាប់ត្រឡប់អត់ចេះមើលប្លង់អីតាមទៅ ຈຶ່ງບ້ອງບ້ອນຄຶດເມື່ອຫມໍບ້ານປາມເມືອນນັ້ນຍືມຊື່ມຍືມປະມານຊ້ຳປະມານຂອງບ້ອງປານຊ້ຳໂດຍຄາດບ້ອງຂ້ອຍຄົນອ້າຍຄືມັນບໍ່ໄດ້ສາມນັ້ນການປະມົນມາຂ້ອຍຊ້ຳຫມໍບ້ານປາມເມືອນດໍລາຕຶງດີມາກາຍທີ່ບັນພັດດີນັ້ນຄືຄາດບ້ອງເຄຍໂຍຕະເຕສົມໃບມາຮຽນລຸຍຄ້າຍກໍດຳບໍ່ກາຍຕິດຕິດຕິດກອບຊ້ຳບຸນແຖມຊ້ຳບຸນດອກຊ້ຳລຸກຄາຍດ້າມກໍອອດບານ
khai dự trung đông cửa trọt bóng ôn ai chậm nái bê thi thay đảm bây cho luôn vẹn sạc hà sạc lá để khi nông trái trái chỉ mùi nông vừa bằng nhá tệ tôn chỉ mùi nông cần đứt khai chỉ nẹ chậm dịa trọt rốt nơi thay thi mập hay muối và thay xa tất khai prám chnam pi bòn đọc prám pỉ bạp nơi ở kia AIS nóng lúc cứ không chơi chạy tha bom ôn chẳng nái thả được ca bẩn tích bẩn tuột đám bay từ tua ban nơi chủng này đăng chỉ cho ra hơn để phụ dương đừng đo áo ấy đừng thua ca chai chai chun bom ôn đòi cái đây sả lành hai trong khơi và thế chia tập bao dương miền ca thì vượt trong khơi và chia bao tập bao dương cứ miền ca vượt đắng hai miền ca bị phía sai vô si chủng đời bắt từ lưu bị sai nâng cùng nói khai luôn tới chia chun đông kêu trọt trọt và chun vô trọt trọt chúng chỉ trong khai ở trong ba phần đàn này cứ miền nơi mà tệ làm nhà nuôi chủng luôn ta đó bom ôn tôi sẽ cái chuẩn chuẩn dương chiết được không làm bay thưa ca ở sắc xa phải nhớ trong ba sau mà đó chỉ comment tha bị sai ở trong là crop cứ chia bị sai snow muối đã trăm ba trăm khăn á chúng ta bom ôn được không cô tại thưa ca sắc xa phải nhớ ở ban si chủng này ca sắc xa nó hủy mến thả bom ôn thở chút và cọp một cái bom bom ôn hay mà thưa ca và lộ không sai cho crop thì thua ấy thua tới cọp còn tái vô p và liên mai chủng luôn cứ một sắc xa phải nhớ ban si chủng này đúng không cùng ao khẹt luôn tới chia nẹt tụ rồi có chuẩn đồng cơ hội cho là thuật chẳng ngờ chỉ thay một đoạn tiết bom ôn ai thua ca sắc xa ta tạm giả ca ăn thử ta tạm ca mưa là ở video clip chỉ tạm giả YouTube từ Facebook rồi bỏ lại chủng nhí hay ăn được sắc xa hay chụp lại p và đi bật tay bật tuôi giả p p thay từ từ tua đạp nơi ca chai chai rồi bỏ nhóm còn lần này chỉ một lượng nhá lại lớn nơi thay thì bật thấy đang thay mùi đồng bay ban từ này đang làm thay nên tẹo tồn mùi sai đi
hay chụp phô ca cho rôm nơi khả lý ca một tệnh tuyết hay là phê bởi lý đã bom ôn tay tay chồng này ở phía giáo thì chắc là chưa sai đấy tay ca bật chẳng mềm chẳng bom ôn ai thôi ca sắc xa phía thứ ngày nên cứ bán của tôi qua là biến nơi chấp bạc đã tôn bởi sai nhân phùa cùng đó bọc cuộc trong tiền phí nhạc cứ chọn khơi nơi phía chế bó dương tầng ọc nế miễn ca đi chẳng tràn hay là vừa đầm tệ tôn môi trường riêng đã chọn rồi học quân bọc ôn chẳng không bát xôm ọc quân bằng xôm chủ nghiệp liền.